Ini adalah pesawat yang ada di Mountain Park Gunung Gunung Singkil, Gunung Keling. Oke, saya lupa aja ini tempatnya Gunung Keling karena baru ya. Ya, ini adalah kapal pesawat. Ya, di sini juga ada turis ini. Baru turun dari pesawat. Namanya siapa? Boleh kenalan? Oh, tidak boleh kenalan. Oh, ini bayinya kenapa ini ya? Wah, ini mabok ini, bobo. Wah. Oke, kita pengen tahu ke dalam pesawat, boleh? Oke, siap. Kita jalan ke atas pesawat. Ada apa di pesawat? Ya, kalau kalian belum tahu pernah pesawat, inilah pesawat. Isinya ada apa? Ya, was. Hati-hati. Ya, nih dalam pesawat ini ada berapa bangku ya? Sekitar kurang lebih. Ya, ini ada penontonnya, ada penduduknya. Ya, kayak permisi. Ya, ini kita boleh hitung. Ya. Ya, ini adalah gerbong bagian belakang. Ya, bisa dilihat ada WC. Oh. Ya. Pesawat. Wah. Wah, gelap. Pesawat. Nah, sebelah sini kita lihat ada apa? Oh iya, nggak ada apa-apa di sini. Coba kita ke pilot, bagian pilotnya ya. Oke, siap. Kita akan ke bagian pilot. Ya, permisi. Nah. Oke. Ini ada di bagian pilotnya, mesin-mesinnya. Sepertinya ini mesin masih jalan ya. Nah, nggak tahu jalan enggaknya. Nah, di sini adalah tempat pilot. Ya, tempat pilot. Ini yang satunya adalah co-pilot atau sekretaris pilot kali ya. Ya, di sini juga ada peralatan-peralatannya, ada mesin-mesinnya. Perhatikan mesin-mesinnya masih bisa berfungsi, masih bisa jalan. Iya. Ya, ini bisa dijalankan ya. Tek tok. Ya, ini juga ya. Tek tok. Ya. Ya, ini juga setirnya masih bisa jalan tuh. Bisa muter ya. Oke, bisa jalan. Kita lihat keluar. Oh, di sini adalah tempat pemandangan-pemandangan di luar di atas pesawat. Ya. Ada pesawat. Oke. Tempat duduknya masih kosong ya karena ini emang nggak jalan pesawatnya. Ya, ada CCTV. Halo. Ya, cukup sekian untuk perkenalan pesawat yang ada di Mountain Park. Ya, kita turun ke bawah untuk ke Mountain Park. Ya, hati-hati. Oke.